lot ni biar. Bình là có nhở? Ô chỗ đây là cái thế tàng ở đây. Đây đây à. Lấy cái khăn lia đây. Đó là không lên. Thôi gió, thôi. Kalau pabrik pelang thang lah, betul belum pelang. Ada apa? Kalau ada ke budaya nak? KSA Bokajan Regional Committee Amaipu Lalsi Hingti Lapen Alang Secretary Jointo Taro Alang Litung Chip Lapen Ajir Po Tung Cipatil Pipen number Aroy Dak Rong Pini more than 15,000 so say ok actually mate ok astu Laso Aroy Long Pini kilo program mate amai bang Deng polo la pen ini tum Central Committee fanta na chup hapon apot alang li tanda churulo la pen insi mo penang litum pulo je break jack mate engnek meme ahok tema ilitum break jack mate engnek meme ilitum men ma thadam krang loblo tangte la ke break jack la pen engnek ta meme nilimata konsep ke wanceng alang litum lal sing inki la pen tim tum konsep ke wanceng nilimata men make mathading sidolo tawoi hit tame Apit matha tulo penang environmentalist tum pen lapen lang litum pen cethan cimu pen ilitum keklem ponia so na mung bang ke ilitum cicini lorlo ilitum piniarni non ilitum iwang prat pen chenglo ketun more than 32 38 almost 40 anan kile degree celsius alam ta ilitum cethan bom lo ta vitame ilitum thang ta ilitum initiative campon ilitum bang me thang pen ma cethek polong le ilitum kedam tang 5 June arni pusitame Karbi Anglong Autonomous Council Jurisdiction Long, both East and West. Nilitum KSA Regional Pri Angbong Bokajan Haroga Dipu Lapen Hamre Nalong Pusitame nilitum more than 13,000 ati pierong Epolo by various branches and sub branches and regional stum nilitum Epolo in collaboration with the Forest Department. Alang litum nilitum halaso resolution deng polo je thingpi ki e chodali kapre sai deng po nahi punilitum mathapen ako pini bangalason langroi langjeng. Mate particularly ilitum dak langroi langjeng long ilitum pinirani thegam long lo je ladak la koilamati area punon ba ladak Nambor district area punon ilitum langroi langjeng keter laki ilitum artificial degradation pusini ilitum budamji atima ilitum methang sila so langroi ke kapater udame koila ke pur benceng lok le langroi kapater lapen udam tu melang ilitum la langroi long wala blasting buku ka use lapen langroi long thaidon pen kapre ay aduai pen langroi okiri kapater pen cenglok ang ilitum jak pen an thek polong lo kami ilitum pinicini damni je pirthe ke kibir po ilitum jo si penek son by step deng pot pe lo tangte la si pini nilitum bangke mate dadak nilitum lo la Bokajan Regional Committee pen patil people bangke it is just an initial stage like a kecheng cholang
tamne more than 1500 o ka chili of asu ini ke jokpon lo la so o asu ki jokpon la ke Northern Range Forest Department alang litum dana cerap dun lo la pen la so o ka ke jok long pen ingsi la ke ingsi awareness la so o ke jok long ingsi awareness bang la pulo ini pen ladak mane tum nyong se bom blasting pen kiri mane thaidon pen kechor pen o kapat hi at la son lang roi kapat ter la son bili tum ingsi awareness ke pi pan nili tum la so ingsi initial step ke denglo ke bang gilang tame son dak tha nili tum step ka pre tame dek ko tu la la pen non nili tum dak signboard logai poni ko la pen flex penat nili tum dak tar poni ko la dak number lang roi dak picnic spot do la lang me sen nang li tum na thek long lo la dak bang nili tum dak ke okiri bang tonang ko kiri kang ton lap ne pine la hai krung pen pine pen ha hu bang churi me tawai tame la blasting tang ho pine hai don pen tang ho dowai pen tang ho ko hu bang kiri to na ko ili tum ben jong si non pen jong ili tum la lang roi che protect on de plotang ke bang gilang ani ili tum thek long lo diu pani roi son son pini ani ili tum mahang ching mur i wong nang alang da kali de son ili tum diu pani roi ke ili tum thek long lo la si insi awareness lo le number ar roi bang ili tum kusolo buko awareness tamne pang thirjir pen kapadui pan insi awareness step sinili tu pen la bange teng polo